Καλησπέρα. Λογικά αυτή τη στιγμή με βλέπετε και με ακούτε, αλλά εγώ δεν με ακούω. Οπότε δώστε μισό λεπτάκι να το επιβεβαιώσω ότι ακούγομαι και φαίνομαι όπως θα πρέπει. Επίσης δώστε μισό λεπτάκι να φτιάξω και τα σχόλια, ώστε να βλέπω όλα τα μηνύματα. Τέλεια. Και ναι, με ακούω. Επιβεβαιώθηκε και αυτό. Καλησπέρα και καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα gameplay βίντεο. Υπάρχει πιθανότητα να ακουστούν κάποιοι θόρυβοι από πίσω. Δεν μπορώ να το αποφύγω αυτό. Sorry, δεν μπορώ να κάνω κάτι. Όχι, είμαι εντάξει. Δεν είναι κάτι περίεργο αυτό που έχει φυτρώσει κάτω από τη μύτη μου. Θα μείνει για κάποιο διάστημα μέχρι να το βαρεθώ και μετά θα φύγει. Για την ώρα όμως είμαι κόμπλε. Επίσης πέρασε λίγος καιρός από τη τελευταία φορά που κάναμε live stream, το οποίο πήγε σχετικά καλά και το βίντεο πήγε σχετικά καλά, οπότε σας ευχαριστώ πολύ για αυτό. Αυτό που ήθελα να πω για σήμερα είναι ότι είμαι σχετικά κομμάτια. Γενικότερα οι ορειβασίες θα πάνε ok, θα προσπαθήσω δηλαδή το καλύτερο που μπορώ. Δεν το έχω δοκιμάσει στο παιχνίδι όπως συνηθίζουμε εξάλλου σε αυτό το κανάλι, οπότε δεν έχω ιδέα πώς θα πάει. Μπορεί να μην παίζει καν το παιχνίδι, να χρειάζεται να παίξουμε κάτι άλλο, όχι αυτό που σκέφτηκες. Οπότε ναι, πονάω λίγο σε περίεργα σημεία γιατί είχα κορμό σήμερα, όχι σοκολάτας, το δικό μου το κορμό, γύμνασα δηλαδή, θέλω να πω, το κορμό μου. Είμαι λίγο χάλια, ο λαιμός μου είναι λίγο χάλια, παρ' όλα αυτά έχω καφέ εδώ πέρα. Έχω φάει και έχω κάποια χή ενέργεια να παίξουμε το παιχνίδι. Επίσης μ' αρέσει η αναρρίχηση, ρε παιδί μου, και γενικότερα όλα αυτά του τύπου τα extreme sport φαίνεται να είναι αρκετά sophisticated παιχνίδι, να είναι αρκετά simulator ως προς την ανάβαση βουνού το συγκεκριμένο παιχνίδι. Δεν ξέρω πώς θα πάει. Μην τέτοιο. Μπορεί να είναι σχετικά βαρετό παιχνίδι, γιατί έχει κάτι μηχανισμούς και survival, έχει κάτι μηχανισμούς και τύπου strategy. Οπότε δεν ξέρω ακριβώς πώς παίζει το παιχνίδι, θα το δούμε παρέα. Σε άλλα νέα να πω, εάν δεν με ακολουθείτε στα social media, ακολουθάτε με και εκεί, γιατί ανεβαίνει αρκετό υλικό που δεν ανεβαίνει στο YouTube ή ανεβαίνει διαφορετικά στο YouTube. Όλα τα social media υπάρχουν κάτω στην περιγραφή. Ασχολούμαι αρκετά με τη φωτογραφία τώρα τελευταία, μαθαίνω πράγματα και προσπαθώ όσο μπορώ να βγάλω φωτογραφίες, αν και δεν μας έχει κάνει τη χάρη αυτές τις μέρες ο καιρός. Ήτανε πολύ μουντός, έχω τραβήξει κάποιες φωτογραφίες που είναι τίμιες. Και γενικότερα μέσα στη μέρα μου έχω αρκετά πράγματα ώστε να έχω τα χέρια μου γεμάτα και να μην έχω χρόνο να βαρεθώ, ελεύθερο χρόνο να βαρεθώ, τέλος πάντων. Μην το παρεξηγείτε, θέλω και τα κάνω όλα αυτά που κάνω, τα γουστάρω όλα αυτά που κάνω και θα ήθελα, αν μπορούσα, να προσθέσω και άλλα πράγματα μέσα στη μέρα μου. Δυστυχώς δεν βγαίνει, αλλά αυτός είναι και ο λόγος που δεν είναι και τόσο συχνά τα live streams και τα λοιπά, διότι κάθε live stream θέλω να είναι όσο μπορώ, τύπου thumbnails, ήχος και τα λοιπά, να είναι λίγο καλύτερο από το προηγούμενο. Όπως είπα, όσο μπορώ, δεν πάει να πει ότι το πετυχαίνω πάντα. Και συν το γεγονός ότι και όλα τα υπόλοιπα που μαθαίνω, όπως η φωτογραφία αυτή τη στιγμή και η επεξεργασία φωτογραφίας, τρώνε χρόνο. Η γυμναστική τρώει περισσότερο χρόνο, γιατί είμαι πολύ κοντά στο στάδιο που θέλω να φτάσω στα κιλά που θέλω να πέσω, και όσο πιο κοντά είσαι σε αυτό το στάδιο του 10% λιπόδης μάσα, τόσο πιο δύσκολο γίνεται η όλη διαδικασία της γυμναστικής και με εξαντλεί λίγο παραπάνω. Συν το ότι έχω και τη βασική μου δουλειά στην άκρη, συν κάτι άλλα πράγματα που τρέχουν αυτή τη στιγμή. Είμαι τέλος πάντων αρκετά απασχολημένος, ευχάριστα μεν,
απασχολημένος σε βαθμό που να μπορώ να κάνω οριακά τα live stream, δε. Παρ' όλα αυτά προσπαθώ να έχω και βίντεο. Ήδη μοντάρεται το επόμενο GTA βίντεο που θα ανέβει. Έχω ήδη γράψει αρκετά βίντεο και με γυμναστική, με τη ρουτίνα που κάνω γυμναστική. Νομίζω τα πόδια έχω, όχι ψέματα. Πρέπει να έχω το στήθος εκείνη τη μέρα. Δεν θυμάμαι. Χέρια. Θα μου πεις δεν έχει μείνει και κανένα άλλο μέλος. Μπορεί να είναι χέρια. Έτσι όπως το θυμάμαι τώρα πρέπει να είναι χέρια. Έχει γραφτεί και αυτό το βίντεο. Υπάρχει βίντεο με το πάγκο, το οποίο δεν βλέπετε γιατί είναι σκοτεινά όλα. Με το πάγκο που χρησιμοποιώ. Υπάρχει βίντεο με ένα άλλο μηχάνημα που είναι σωτήριο για την επιβίωσή μου, για τους καφέδες μου. What else? Έδωσα ένα hint, ένα spoiler, τώρα όποιος το πιάσε το πιάσε. Αλλά ναι, έχουν ήδη δηλαδή γραφτεί βιντεάκια που είναι να ανεβούν. Έχει γραφτεί ήδη unboxing με τη κάμερα που χρησιμοποιώ, μικρόφωνα και τα λοιπά που έρχονται. Δηλαδή υπάρχει πολύ υλικό που θα έρθει σχετικά σύντομα στο κανάλι. Και όλα θα έρθουν, πιστεύω, όχι μέσα σε αυτή την εβδομάδα που μας έρχεται τώρα, αλλά μέσα στις επόμενες 2 εβδομάδες πιστεύω ότι θα έχω αρκετό υλικό από θέμα βίντεο και θα προσπαθήσω όσο μπορώ να έχω αρκετό υλικό και από θέμα live stream, τουλάχιστον ένα live stream την εβδομάδα. Αυτή είναι η ιδέα. Τώρα, για σήμερα το live stream θα διαρκέσει περίπου 1,5 ώρα. Μπορεί να πάρει και λίγο παραπάνω, μπορεί να φτάσουμε και στο 2 ώρα, αναλόγως στο πόσο θα μας τραβήξει και το παιχνίδι. Αν και τέτοιου στυλ παιχνίδια δεν είναι τόσο εύκολο να τα παίξει σε live stream, η αλήθεια είναι, ειδικά με τα tutorials και αυτά. Θα δούμε βέβαια πώς θα πάει, μπορεί να το γουστάρω και πάρα πολύ. Αλλά η ιδέα είναι να είναι γύρω στη 1,5 ώρα, γιατί είμαι σχετικά κουρασμένος. Θα πρέπει να κοιμηθώ γιατί αύριο ξεκινάει καινούργια μέρα που πρέπει να χώσω μοντάζ, γυμναστική, τι άλλο, επεξεργασία φωτογραφίας, το να πάω στη δουλειά, το οποίο είναι το χειρότερο, και παίζει και κάτι άλλο που αυτή τη στιγμή δεν το θυμάμαι. Ναι, και το να ανεβάσω τα shorts, τα βίντεο, που ναι, μπορεί να ακούγεται απλό, αλλά στο να το εκτελέσω μέσα στο 1 λεπτό που μου δίνει το YouTube και μετά να γράψω και για το TikTok και να βάλω τα hashtags και να βάλω τους τίτλους και να τα γράψω σωστά, ίσως να χρειαστώ και 2-3 takes, παίρνει το χρόνο του και αυτό. Δεν είναι πολύς χρόνος, αλλά είναι αρκετός ώστε να μειωθεί ο ελεύθερος χρόνος που έχω μέσα στην ημέρα. Σύντομα θα πρέπει να κοιμάμαι, γιατί όπως είπα, όσο πιο κοντά στο 10% φτάνω, τόσο περισσότερο εξαντλούμε, με αποτέλεσμα να έχω λιγότερη ενέργεια. Πάντως όλα πηγαίνουν κομπλέ και όλα πηγαίνουν πάρα πολύ καλά και με κάνουν να νιώθω και πάρα πολύ καλά. Έχω αρχίσει και γίνομαι παίκτης ψυχολογίας. Θα μπορούσα να πάω στο Survivor πλέον. Αλλά ναι, πέρα από το χαβαλέ περνάω τέλεια φάση. Θα πάμε να παίξουμε το παιχνίδι τώρα. Βασικά θα πάμε να δοκιμάσουμε αν παίζει το παιχνίδι τώρα, και μετά θα πούμε ότι θα παίξουμε το παιχνίδι σίγουρα. Μέχρι τότε βασικά μέχρι τότε πρέπει να φτιάξω αυτό, να βάλω το τίτλο, ανάθεμα και αν θυμάμαι τον τίτλο. Λοιπόν, μπορώ να κάνω τσακ τέλεια, πάρτο,
μορφή συγκεκριμένου παραθύρου. Δεν έχω παράθυρο αυτή τη στιγμή. Κάτω από το παραθύρο σου κάθε μεσημέρι περιμένω να φανείς λιγάκι να σε δω. Το πήρα από Μη με κρίνετε. Και εσείς ακούτε μαλακίες, όχι μόνο εγώ. Λοιπόν, τρέχω το παιχνίδι. Και μέχρι να ανοίξει το παιχνίδι να απαντήσω λίγο παμ στην ομαδική που έχουμε στη δουλειά. Λοιπόν, εσείς δεν βλέπετε κάτι τώρα. Θα βλέπετε πολύ σύντομα όμως. Θα βλέπετε πολύ σύντομα γιατί θα κάνω τσακ εγώ. Θα πάω εδώ, ωραία. Εδώ έτσι όπως είμαι. Παπ, πουπ, τσακ. Και τώρα βλέπετε κι εσείς. Πάμε εδώ. Έχει αυτή τη μουσικούλα. Μ' αρέσει πάρα πολύ αυτή η μουσικούλα. Θα πρέπει βέβαια... Οκ, το έχει κατεβασμένο μόνο του. Το οποίο παίζει και να μην ασχοληθούμε, μιας και το έχει κατεβασμένο μόνο του. Τώρα φοβάμαι ότι αν το κάνω αυτό, ότι για σας θα φαίνεται σκατά. Όχι, δεν το παίρνει καν. Άστο, αφού δεν το παίρνεις καν. Quality medium, όχι, σε παρακαλώ. Quality ultra. V-Sync. Άστο 1. Language. Ναι. Key binding. Άστο έτσι όπως είναι για την ώρα και θα δούμε αν θα χρειαστεί να τα αλλάξουμε. Deactivate tutorials, γιατί ηλίθιοι είμαστε. Event text speed normal. Ok. Continue προφανώς δεν έχω. Και τα δύο αυτά τα παιχνίδια είναι ωραία. Αυτό νομίζω ότι θα μου άρεσε περισσότερο να παίξω και ίσως κάποια στιγμή να το παίξω. Βέβαια δεν ξέρω αν όλα αυτά που δείχνει εδώ είναι της ίδιας εταιρείας ή τα δείχνει απλά να τα δείχνει. Θα δούμε στην πορεία βέβαια. Τώρα δώστε μου μισό λεπτάκι ακόμα να δω πώς ακούγομαι εγώ σε σχέση με το παιχνίδι, αφού παίζει μουσικούλα από πίσω. Για να... Ωραία. Φαίνεται ότι ακούγομαι κομπλέ. Η αλήθεια είναι ότι μπορώ να δώσω ένα τσικ ακόμα στο παιχνίδι. Το θέμα μουσικής μπορώ να το πάω εδώ. Έτσι νιώθω. I feel brave today. Ωραία, δώσ' το εκεί. Να τσεκάρω άλλη μια φορά πώς είμαι εγώ σε σχέση με το παιχνίδι. Ναι, φαίνεται να είμαι αρκετά κομπλέ. Φαίνεται να ακούγεται και το παιχνίδι. Επίσης δεν νομίζω ότι χρειάζεται και πάρα πολύ ήχο το συγκεκριμένο παιχνίδι. Άρα πιστεύω ότι είμαστε κομπλέ γουά. Πάμε, γιατί ήδη φτάσαμε σχεδόν το 1/4 και δεν έχουμε κάνει τίποτα ακόμα. Difficulty Insurmountable. Περίμενε. Το normal είναι το απλό εδώ πέρα. Low difficulty. Challenges but doable. Recommended for beginners. Δεν παρακαλώ. Difficult. Your resources deployed faster. Mountain environment and the weather is deadlier. For experienced mountaineers. Ακούγεται σαν εγώ, αλλά όχι ακριβώς. Climbing is even more expensive and the mountains terrain. Death zone effect are devastation. Recommended for fearless extreme with nerves of steel. Ναι, σίγουρα το τελευταίο. Γιατί αυτοί είμαστε. Είμαι γεννημένος δηλαδή για να κάνω δύσκολα πράγματα. Γι' αυτό και διάλεξα το τελευταίο.
Αν σου φάνηκε ότι διάλεξα τίποτα άλλο, πρόβλημά σου. Και να ντρέπεσαι κιόλας. Δεν κάνουμε skip ποτέ. Μπορεί να χάσουμε κάτι σημαντικό. Insurmountable. Ωραία. Ακόμα δεν παίζω. Επίσης δεν έχω ιδέα πως παίζω. Point and click είναι σε φάση. Οκ. Έχει και κάποιο history. You have to gaze over the Normanton landscape. You have traveled across the globe seeking out adventure, but this island is like nothing you have seen before. As far as you can tell, is explored. Only one you could find were a few, but an unknown occupying force. Μάλιστα. Δεν μου δίνεις και τίποτα άλλο. Πάτα αυτό. On the way here, stumbled across abandoned property, lost places. Here, what secrets island is keeping. Από ό,τι φαίνεται είναι νησί. Seek your head. Then you shake your head. It may be nice to have some answers, but your goal is clear. Reach the summit. That is why you are here. That is why you are drives. That is what drives you. Ωραία, point and click είναι. Movement. Right click to stop the character or the movement. The final checkpoint. Οκ, αυτό είναι το δεξί κλικ είναι να σταματάω απότομα. Οκ. Alternatively, you can press the move button to move or stop your character. Hit button to make your character walk faster. This effect does not impact your states in the game. Κάτι σαν point and click adventure είναι. Hint. Tutorial again at any time via the pause menu. Okay, thank you. Ναι. Θέλει double click. Οκ, το πρώτο κουμπί μας δίνει την πορεία και το δεύτερο κουμπί, δεύτερη φορά κλικ, μας δίνει... Οκ. Κάτι μου λες εκεί. Κάμερα, control. Με τη ροδέλα. Ok, κάμερα control είναι με τη ροδέλα. Τέλεια. Πάμε εδώ. Τι είναι αυτό? Πρώτο checkpoint. Τι είναι αυτό? Do a deep fusion. Keep your balance. Pull you back from the edge. That was close. Just a second later you would have fallen in your death. You suddenly tell yourself that you really have to pay more attention. You need danger at... Okay, ποιος μας έσωσε? You're still weak. You take a look at your rescuer. She's a young woman in anorak. Πώς το λέει? Threadbare anorak. Threadbare anorak. There is a green stone fastened around her neck with a leather strap. You stare at the hand-covered charm. Its soft glow is almost hypnotizing. Stronger cough, and without saying a word, hold out some of you to take. Provision. Okay. Γιατί να θέλει να μας βοηθήσει όμως? Επίσης με ανησυχούν λίγο αυτά εδώ πέρα. Είναι ο άνεμος. Clear. No weather, weather tomorrow. Storm. Τη γάμισαμε αύριο. Τέλεια. Αυτή τη στιγμή είμαι στα
4.128 μέτρα. Death Zone στα 6.000. Οκ. Στο Death Zone χάνω οξυγόνο, το οποίο οξυγόνο είναι αυτό και θα πρέπει κάπως να μάθω πώς το αναπληρώνω. Η ενέργεια είναι αυτή που χρησιμοποιώ όταν ανεβαίνω, την οποία μάλλον θα πρέπει να κοιμάμαι. Sanity. Έχουμε και Sanity. Πολύ καλό. Πολύ καλό. Sanity decreases low but steadily as a result of modern stress comes with the climb. Τέλεια. Body temperature is typically reduced at night and it's cold weather. Πάρα πολύ ωραία. Daytime, the night begins with the sunset at 7 o'clock and the day starts at 7 o'clock. Μάλιστα. Εδώ καταλαβαίνω που είναι, γι' αυτό μου το δείχνει τέλος πάντων έτσι, που είναι μέρα και που είναι νύχτα, φαντάζομαι. Οκ, θα τα δούμε αυτά στη συνέχεια. Τι μου δίνει? Oxygen bottle. Άρα κάπως έτσι ανεβάζουμε το oxygen όταν ξεμένουμε. Αυτό ανεβάζει 35% of max stat value. Use left, έχω ένα. This item cannot be used during events. Ok, during event φαντάζομαι ότι είναι αυτό που μιλάει αυτή. And they give her something in return, so you reach through your pocket. You finally find something that look up, but the strange woman is gone. A bizarre meeting, but you can't help but be grateful for the help. I continue my journey. Τέλεια. Inventory and items. Ok, είναι κάποιο είδους point and click adventure / survival. Οκ, αποκτάει περισσότερο ενδιαφέρον όλο και περισσότερο που ασχολούμαι με το παιχνίδι. Γουστάρει όλο και περισσότερο. You can access your inventory by pressing the button on the screen of you. Πού είναι το inventory? Αυτό, οκ. Το τσαντάκι. When your character is standing still. Or using the corresponding hotkey. Το οποίο ποιο είναι? Μπορείς να μπεις στο inventory μόνο όταν ο χαρακτήρας δεν κινείται. Ok. Certain items are consumed when they are used and other items can be equipped to your character and remain active when equipped. Μάλιστα. Υπάρχουν τα equipable και τα consumable. Right click item with the mouse to use them. Μάλιστα. Click and hold the left mouse button to drag and drop items in the other slot. When you find an item, you have to put it in your inventory or you will lose it when you close your inventory. Ok, άρα εάν δεν μπορούμε να πάρουμε κάτι τι γαμίσαμε, δηλαδή δεν μπορούμε να το αφήσουμε για λίγο και να το πάρουμε αργότερα. Some item can be used multiple times as indicated by the usage bar on the item. Πού το βλέπουμε αυτό? Ok, αυτό είναι κάτι που μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε πολλές φορές. Αλλά όχι άπειρες φορές από ό,τι καταλαβαίνω. If an item cannot currently be used, it is displayed in the darker color. Ok. Καλό να το ξέρω αυτό. You can view more information about an item by hovering your mouse over the item. This will display a preview of the item effects. Very nice. Very nice. Ok, 3 στα 3. Use left 3 στα 3. Μόνο αυτό μπορώ να χρησιμοποιήσω αυτή τη στιγμή. Μπορώ να το βάλω πουθενά, δεν μπορώ να το βάλω. Βάλω στον κόλλο σου. Αλλά θα πάρω το οξυγόνο. Και είμαστε γυμνοί από ό,τι μας λέει εδώ πέρα. Δεν έχουμε εξτρά ρούχα πάνω μας κάπου. Πήραμε το oxygen tank. Left click move. Φαντάζομαι αν το σύρω μπορώ να το βάλω, αλλά αυτή τη στιγμή δεν υπάρχει λόγος να ασχοληθώ με αυτό. Άρα, εγώ τώρα αναρωτιέμαι, υπάρχει και κάποιο είδους skill tree? Skills. Τα ξέρω παλιός. You haven't unlocked any skill yet. By obtaining experience, you can level up and choose from new skills. Sort by group, sort by order. Ok. Και
Show mission. Και υπάρχουν και missions. Οκ, το παιχνίδι έχει αρχίσει και μου αρέσει πάρα πολύ. Reach the summit and make history. Δώστε μου μισό δευτερόλεπτο. Τι με λένε εδώ. Μαλακίες. Τέλος πάντων. Λοιπόν, reward είναι αυτά. Ήταν proficiency. Δεν ξέρω ακριβώς. Character proficiency. Δεν ξέρω ακριβώς πώς θα τα χρησιμοποιήσω αυτά. Environment, thick air. Αυτά είναι το τι θα αντιμετωπίσω. Αυτά παίζει να μου είναι χρήσιμα, αλλά αυτή τη στιγμή δεν ξέρω τι να τα κάνω. Γιατί δεν ξέρω πώς ακριβώς και πόσο θα με δυσκολέψουν και δεν ξέρω πώς ακριβώς θα πρέπει να χρησιμοποιώ τα στοιχεία ώστε να με βοηθήσουν. Οπότε για την ώρα πάω έτσι όπως είμαι του γρου, να τα φάω στα μούτρα και μετά να καταλάβω το τι πρέπει να κάνω. Tower into the wild mountain peaks, tower into the fence. For many years this island was cut off from the outside world. But now the time has come to explore the mountain range and fill in the blank spots on the map. Okay. Άρα δεν μπορώ να κάνω κάτι άλλο. Άλλη ερώτηση που έχω. Εάν πάω παντού, ας πούμε, υπάρχουν πράγματα που μπορεί να βρω. Δηλαδή αξίζει τον κόπο να πάω π.χ. εδώ, εκεί, εδώ, παραπέρα, γιατί υπάρχει πιθανότητα να βρω κάτι, ή δεν υπάρχει λόγος να ασχοληθώ. Αυτό είναι κάτι που δεν ξέρω. Δηλαδή θα βρω loot, ρε παιδί μου, κάπου. Εσύ μου λες ότι μπορώ να πάω εκεί και θα σε ρώταγα πώς, αλλά μου απάντησες στην απορία μου. Θα βάλω άλλο ένα εκεί. Όχι, βασικά φέρ τα πίσω. Θα βάλω πρώτα ένα εδώ. Μάλλον, έλα εδώ. Έλα εδώ. Α, μου λέει και πόσο χρόνο θα βάλω. Οκ, άρχισα να νιώθω. Οπότε δεν με παίρνει. Αυτό τι είναι? Environment and equipment. Effects are influenced by the current mountain, the environment and currently active equipment. See the individual effect. Αυτή τη στιγμή, thick air, the air on the route is fresh and clear. Οκ. Άρα όταν τα πράγματα είναι καλά, παίρνω boost σε οξυγόνο. Είναι συν 0,5%. Άρα δεν παίζει να τελειώσει το οξυγόνο μου. Warm night. The night on the route are warm than usual. Seen one body temperature per hour when moving. Resting in events. Only acting during night. Αυτή τη στιγμή είναι μέρα, οπότε δεν μας βοηθάει αυτό, αλλά τη νύχτα ο καιρός θα είναι ζεστός, που σημαίνει ότι αυτό θα ανεβαίνει πιο γρήγορα. Και κάτι μου λέει και rest, τι έλεγε? Body temperature, όχι, το body temperature είναι εδώ. Παίρνω oxygen πίσω. Οκ, αλλά δύσκολο να ξεμείνω από οξυγόνο. Clear, splendid weather, no effect, τίποτα. Basic value, the basic influenced by the select difficulty. Μην το δώσετε σημασία αυτό, έχω διαλέξει άλογο, αλλά εκεί έχει μπερδευτεί. Πλην 1,9 sanity per hour when moving. Οκ, άρα σε αυτές τις συνθήκες το sanity μου πέφτει. Body temperature per hour when moving. Oxygen per hour when moving. Ωραία, έχω ένα penalty ουσιαστικά και 3 θετικά κομμάτια. Αυτό είπαμε δεν κάνει τίποτα αυτή τη στιγμή. Και first accent. Your first accent. You are focused and driven per hour when moving. Οκ. Αυτά τα δύο αλληλοκοντράρονται. Ναι, αυτά τα δύο αλληλοκοντράρονται αυτή τη στιγμή και προσπαθεί το ένα να με κρατήσει πιο sane από το άλλο.
path suddenly as a result of the mountain stress climb. Το θέμα είναι πώς κάνω regenerate το sanity μου. Αυτό δεν ξέρω. Anyway, επίσης, πού σκατά πρέπει να πάω εν τέλει. Λοιπόν, θέλω να πάω εκεί. Δώσ' το. Α, και από την άλλη θέλω να πάω μετά. Και από εκεί θέλω να πάω. Οκ, άρχισα να νιώθω λίγο καλύτερα το παιχνίδι. Δεν είναι τόσο δύσκολο. Νομίζω ότι μπορώ να το βάλω να τρέξει λίγο πιο γρήγορα. Δεν υπάρχει λόγος να πάω σιγά σιγά αυτή τη στιγμή. Και αυτό είναι ένα event. You catch a second on the wind. During wood, you follow your nose and behind some rock peaks discover a patched, dingy-looking tent. Next to the tent, the glowing embers of a campfire emit a thin plume of smoke. Look around, not a sound for a mile. Άρα έχει και τέτοιο αποφάσεις και τα λοιπά που χρειάζεται να πάρει ο παίκτης. Έχει αρχίσει και με τραβάει πολύ το ενδιαφέρον, η αλήθεια είναι. I continue my journey. I call out. Αυτό θα μου κατεβάσει λίγο το status. Το οποίο status είναι ο χρόνος και η ενέργεια. Αυτό θα μου κοστίσει 1 ώρα και 56 λεπτά και θα μου φάει 9,4 energy. Και είπαμε ότι εγώ παίρνω energy. Δεν παίρνω energy, oxygen παίρνω. Δεν παίρνω energy. Αυτό δεν θα μου κοστίσει τίποτα. Και αυτό θα μου κοστίσει sanity. Θα φωνάξω, φαντάζομαι ότι θα μπορούσε να είναι κάπου εδώ. Γιατί να μην είναι κάπου εδώ, ας πούμε. Θα φωνάξω για τέτοιο. You call out, nothing happens. No response. You call again. Suddenly you hear a crack behind you, as if someone is trying to sneak up on you. You spin around and find yourself staring into a pair of eyes narrowed with your fury. A local man. He shakes a bold. He shakes ballad fist at you, clearly wanting you to leave. You get the message. You hurry away and continue your journey. Okay, πήρα experience όμως. Τώρα εγώ θέλω να πάω. Η αλήθεια είναι ότι εκεί που θέλω να πάω είναι εκεί. Δώσ' το. Και εκεί μάλλον μπορώ να κατασκηνώσω, έτσι. Θέλω να πιστεύω. Όχι, δεν μπορώ να κατασκηνώσω. Αλλά δεν πειράζει γιατί είμαι πολύ κοντά στην κατασκήνωση. Nightfall. You notice something simmering blue herbs growing in a fuser. They emit an intoxicating fragrance. You approach them to take a closer look, but unfortunately your botanical expertise is limited and you are unable to identify them. Is it worth it to risk to taste them? I taste the herbs. First your stomach rumbles and you taste
Bailey. Δεν έχω ιδέα τι σημαίνει αυτό. You're overwhelmed by a wave of nausea and you balls burn as though you just swallowed a mouthful of white hot flame. Nope, that's enough experiment for today. Και ήρθε η νύχτα. Body temperature per hour when you're moving, body temperature per hour when you're resting. Ok, πάρε μπούλο. Και έλα εδώ για να βάλεις το tent, φαντάζομαι. You enter a vast cave. Several passengers led deep in the mountains. You listen. You can hear metallic climbing coming from other passages, as if someone is banging a hammer against a heat pipe. Follow the noise. Outcome is unknown. I leave the cave, finish the event. I lay down and sleep. Follow the noise. Step down the passages. The clanging gets louder, but it's so dark that it is hard to say where the noise is coming from. Keep going. Το σάνι το έχω γαμίσει, ρε. Keeping one hand on the wall. Keeping one hand on the wall, you make your way forward carefully. This jing sound muffled and regular, as if it were coming from a broken machine of some sort. Sorry, μου βγαίνει το φαγητό στο λαιμό. You walk further and further into the cave system. Suddenly the noise stops. You wait a moment, but nothing. Just endless darkness and a bit cold. What were you thinking? What I was thinking? I was thinking nothing, actually. I just want to seek some adventure. Frustrated, you turn around and stumble back up to a passageway. After a while, you stop still. Have you lost your way? You stare into the darkness. You can see something rectangular in the front of you. You feel around and realize it is a metal chest. You quickly add the contents to your pack and keep going. You get lucky. After making several turns, you finally find a cave entrance and examine your find. Guess that small detour was worth it. Τι πήραμε? Αυτό πήραμε? Οκ. Πάρ' το και κράτα το. Hot tea. Canned food. Τίποτα από αυτό δεν θα κάνω. Confirm. You are once again at the vast entrance of the cave. Leave the cave. Lay down and sleep. Αυτό δεν μου λέει τίποτα όμως. Finish the event. Ξέρεις τι, finish the event. Έχω level up, αλλά για την ώρα δεν θα ασχοληθώ με το level up. Θα βάλω το tent. Πώς το χρησιμοποιώ το tent, εδώ μεταξύ? Περίμενε. Do you want to use the tent? Yes. Το οποίο αυτό θα μου κάνει restore energy, body temperature restore, sleep briefly και sleep long. Θα με φέρει πολύ κοντά. Sleep briefly, sleep long, 10 hours, 6 hours. Sleep tent. Night. Ξέρεις τι, θα το χρησιμοποιήσω που θα το χρησιμοποιήσω. Ας κάνει fully restored. Ναι μωρέ. Τέλεια. Και το χρησιμοποίησα μια φορά αυτό. Θέλω sanity.
Πριν πάρω sanity, ας κάνω το level up μου. Αυτό είναι πολύ καλό. Και επίσης αυτό είναι πολύ καλό, γιατί αυτή τη στιγμή limit time effect. Fuck you, παιχνίδι. Γιατί έτσι? Whenever you reach a point of interest, gain sanity. Whenever you reach a point of interest, gain 3 sanity. Limited time effect. Active for 48 hours. Ξέρεις τι, αυτό όμως χρειάζομαι αυτή τη στιγμή, αυτό θα πάρω. Yes. Τι να κάνω τώρα? Αυτό με βολεύει. Λοιπόν, γιατί τώρα με το που πάω εκεί. Πού είναι αυτό? Είναι εδώ. Με το που πάω εκεί θα πάρω sanity πίσω εγώ. Σαν τσάκαλος που είμαι. Παίρνω 3 sanity πίσω. Επίσης είναι μέρα πλέον. Βέβαια είναι stormy μέρα, οπότε klein mine. Sleeping is a good way to restore energy. Ναι, το καταλάβαμε. There are 3 ways to do this. You can look for a cave symbol on the map on the make camp there. You can use a tent from your inventory. Fuck you, άμα το ξέρω θα είχα χαλάσει το tent. Anyway. Each time can be used up to 3 times. You can also sleep without a tent. This has a negative effect on your stats, so it should only be a last resort. Μάλιστα. Το πες λίγο αργά, η αλήθεια δεν με ενδιαφέρει πλέον. Κάτσε να δούμε εδώ. Τι παίρνουμε τώρα? The rocky landscape in front of you is scared by an elongated fissure. Is scarred by an elongated fissure. On the other side you see a strangely regular block of stone. Something on top of it is reflecting the light. You slowly approach the edge of the fissure. A narrow wooden bridge with a rope at hip height lead across the abyss. Αυτό απλά θα μου κοστίσει χρόνο και αυτό continue my journey. Ξέρεις τι, είχε wood chest εκεί πέρα, δεν υπάρχει περίπτωση να αφήσω το wood chest έτσι. Δώσ' το. The wood groans under your weight as you step on the bridge. Bit by bit you struggle forward. Just a few more steps, a snap, then you are standing on a firm ground. You made it. You look around. The cube of stone is streaked with a quartz crystal that reflects light. Beautiful but useless. You are just about to turn away when you spot something else in a shadowy recess. Δεν έχω ιδέα τι σημαίνει αυτό. Status 200. Yeah baby. Κι άλλο οξυγόνο. Τέλεια. Τώρα όμως δεν βλέπω. Καταλαβαίνεις? Δεν έχω ιδέα προς τα που πρέπει να πάω. Ωραία, ας πάμε εκεί. Λοιπόν, the weather can change every morning. You can see the current weather and the forecast for the next day at the lower left of the screen. Clean weather, cold weather, stormy weather. Has a negative impact on your body temperature, especially at night. Try equip some warm clothing. Has a negative impact on your energy and the time cost and reduce your visual range. Μάλιστα. Έτσι κι αλλιώς δεν μπορώ να κάνω κάτι τώρα. Συνέχισε εδώ. Δεν βλέπω κάτι.
Βλέπω κάποιο event. Ψέματα, βλέπω κάποιο event. Είναι κάπου εκεί νομίζω. Δώσ' το. Αν είναι πάλι cave θα μπω μέσα. Και θα κοιμηθώ αυτή τη φορά στο cave. Cave. You have an extensive network of caves. Toward the roar, you notice an extinguished campfire lying in the front of it. Strange, bundled up under a fur blanket. I wake up the stranger. I find a quick corner and lie down to rest. I leave the cave. Δεν υπάρχει περίπτωση. Θα το ξυπνήσω το μπούστι. Είναι ξεκουραστώ. Λοιπόν, αν ξεκουραστώ θα με πιάσει νύχτα. Και δεν θέλω να με πιάσει νύχτα. Οπότε θα ξυπνήσω το τύπο. Wake up the stranger. You're a mountaineer, but he doesn't react. You bend over and can gently shake him. He murmurs something incomprehensible and rolls over onto his other side. He doesn't seem to want to talk to you. Πήρα το XP μου. You runs again in the west entrance of the cave. Leave the cave. Όχι, τώρα θα κοιμηθώ. Sleep long. Να κάνω sleep long. Δεν χρειάζομαι όμως sleep long, καταλαβες. Οπότε θα κάνω sleep short. Sleep briefly. Okay. Και κάνε consume. Κάνε consume γιατί είμαι ψηλοόριακα. Επίσης πάμε εκεί που το βλέπω. Τέλεια. At the foot of a slope you stumble across the remaining of a building. Did it belong to the occupying forces? Part of it are completely buried under rock. Sorry, τα αγγλικά μου είναι λίγο κάπως. There must have been a landslide. Between the rumbles you can see a few electronic devices and a small metal container. You could go down there and search for provisions. Το μόνο που θα μου κοστίσει είναι λίγος χρόνος, είναι νύχτα και λίγη θερμοκρασία στα αρχίδια μου. Σωστά. Σωστά, δώσ' το. You go carefully across the rumbles, keeping an eye out of anything useful. You saw a hollow underneath a boulder. That means there glints on the light fall across it. You carefully reach your hand into the gap and try to grab it. You brush it with your fingertips once, twice, got it. You feel like jumping for joy. You have recovered some valuable equipment. Status item, τι είναι αυτό? Snow boots. Yeah! Πάρε και το XP. Equipment slot, only one. Κατευθείαν, φόρα τα. Αυτό είναι για energy. Τίποτα από αυτό δεν χρειάζομαι. Confirm. Level up. Το οποίο τι μου δίνει τώρα? Reduce time cost when moving. Αυτό είναι το παίρνω permanently. Ναι. Take it slow. 1. Whenever you wake up again, gain 4 energy, gain 4 body temperature, gain 4 oxygen. Και αυτό είναι warm thoughts. Warm thoughts. Whenever you use a
consumable item, you gain some body temperature. Whenever you gain full body temperature, active until the end of mission. Κάτι μου λέει ότι αυτή τη στιγμή με βολεύουν καλύτερα αυτά που είναι με χρόνο και στο τέλος θα πάρω τα standard, γιατί αυτά είναι 1, επίπεδου 1 ξέρω εγώ. Fast movement 1. Και τώρα είμαι στην αρχή, οπότε yes. Είναι ενός αστερίσκου αυτά. Τουλάχιστον έτσι νομίζω, ξέρω εγώ. Θα δείξει πόσο λάθος είμαι. What the fuck is this? Για πάμε. Δεν έχω κάποια άλλη επιλογή. I don't have something better to do. Τι είναι εδώ? Terrain types. Rock. There are 3 different types of terrain: rock, snow and ice. Each type consists of a basic standard and additional terrain subtypes. The cost of moving on any type of terrain depends on your character, equipment and skills. Terrain subtypes can be involved additionally cost or many trigger dangerous events. Terrain, no special properties. Rumble subterrain can trigger dangerous events. No special properties. Ωραία. No terrain, no special properties. Terrains can trigger dangerous events. Deep snow. Require higher energy cost. Μάλιστα. Ice. Standard terrain. Properties. Δεν έχει γράψει κάποιος. Το τσεκάρω για να είμαι σίγουρος. Glacier, terrain can trigger dangerous events. Ice, labyrinth, terrain subtype. Require higher time and body temperature cost. Μάλιστα. Έτσι κι αλλιώς εγώ είναι να φύγω από εκεί. While staring out the starry sky, you notice there a shooting star. Quickly make a wish for sanity. Τώρα είμαι σε αυτό το περίεργο terrain που μπορεί να γίνει μαλακία κάθε φορά που μου δείχνει αυτό το... Bears Treasure. Το Treasure μου αρέσει, αλλά δεν μου αρέσει το πρώτο κομμάτι, το Bears. Loud and unusual long snoring is coming from a cave. Actually, you peek inside. There's a fully grown bear, brown bear, dozing peacefully. You screw up your eyes, no doubt about it. In all the junk based the animal, there is a packet tent that look intact to you. Do you want to sneak into the cave and retrieve the tent? I give it a try. Ξέρεις τι, άμα είναι μόνο sanity, I give it a try. You set on foot in the cave as the bear suddenly moves into the sleep. You come to one abrupt halt. Ωραία. Με παίρνει άλλη μια φορά. Holding your breath, you creep deeper in the cave. Did the bear just blink? Can I smell you? Your blood freezes as you get so close to the animal that you can smell its full breath. Τώρα έχω φτάσει στην ανάσα, δεν μπορώ να τα αφήσω. You inch close to the colossal beast. It's breathing steady and calm. Then there crack as you step on the old bone. The bear ears start to twitch. I keep trying. With a deafening roar, the bear rises and swoops at you with its giant paw. You leap backwards and injure your hand. Then you pick yourself up and run without looking back. You're still alive, but you can
Forget about the tent. Fuck. Injured hand. Increased energy cost on step 10. 2 plus elevation. Plus 30 energy cost. Για πόσο καιρό είναι αυτό? Τα θέλω όλες μου. Λοιπόν, you dose some simmering blue herbs growing the fuse. The emit an external approach them to take a closer look, but unfortunately your botanic experience is limited. You find them, it's worth to risk the taste of them. Όχι, γιατί ξέρω από πριν ότι δεν χρειάζεται. Παίρνω μπούλο. Λοιπόν, προχώρα. Πω, με κατέστρεψε η αρκούδα. Με γάμισε τα πρέκια. Τώρα δεν έχω ενέργεια να κάνω τίποτα. Τι είναι αυτό? Όχι, άλλη φορά. Πάμε εδώ πως μπορέσουμε και φτιάξουμε λίγο την κατάστασή μας. You are standing at the entrance of a glacier cave. The light that finds its way through the thick ice make the walls glow a deep, invigorated blue. Πήρα level up. Can't stop now. Significantly decreases sanity loss than when moving, but additionally sanity loss when resting. Plus 2 sanity per hour when moving, plus 2 sanity per hour when resting. Ignore dangerous terrain. Ignore dangerous terrain. Limit time effect. Η αλήθεια είναι ότι μέχρι τώρα δεν έχω φάει τα μούτρα μου. Λέω. Ενώ είμαι έτοιμος. Ενώ μάλλον υπάρχει μεγάλη πιθανότητα να φάω τα μούτρα μου σε λίγα δευτερόλεπτα από τώρα. Over the edge. Lower energy cost on step 10. Increase sanity loss. Fuck you. Sanity έχω full αυτή τη στιγμή. Σε λίγο θα πρέπει να κοιμηθώ, αλλά αυτό διαρκεί για 16 ώρες. Και νομίζω ότι θα πάρω αυτό. Οκ. Και πάμε εδώ. What the fuck? Πλάκα κάνεις. Energy. 30 energy δεν είναι τίποτα. Θα χρησιμοποιήσω το tent. Το sanity θα πέσει, αλλά δεν πειράζει, γιατί θα πάρω. Ναι, δεν πειράζει. Δώσ' το. Sleep. Sleep χρειάζομαι οπωσδήποτε. Ωραία. Χρειάζομαι οπωσδήποτε άλλο tent, βασικά αυτό είναι που χρειάζομαι. Επίσης, που πήγε αυτό? Δεν ήταν ποτέ εκεί. Ήταν εδώ από την αρχή. Τέλεια. Υπάρχει κάτι άλλο που έχω χάσει? Με ενδιαφέρει? Όχι είναι απάντηση. Πάμε. Τώρα όσο κινούμε μαζεύω sanity. Οπότε καλύτερα που μάζεψα ενέργεια. Και τώρα όσο θα κινούμε θα μαζεύω το sanity πίσω. Δώσε μου κάτι καλό. The Wishing Tree. GeForce skeletal tree. You discover the
and ribbons with a golden lettering tied on these suspending branches. Unfortunately, you can't decipher the writing. Don't know why, but for some reason you find this spot very moving. You make a wish for energy. Energy. Λοιπόν, για να πάω εκεί χρειάζεται να πάρω αυτή τη διαδρομή. Μετά δεδομένου του ότι από εδώ και πέρα για να προχωρήσω προς τα εκεί πρέπει να πάω από εδώ. Ναι, αυτό θα κάνω. Και θα μου μείνει ελάχιστη ενέργεια στο τέλος εκεί. Ξέρεις τι? Δώσ' του μωρέ. Να δούμε αν θα τύχει έκανα event εδώ πέρα στα... Έτυχε και πάνω που έλεγα ότι δεν έχω φάει τίποτα. Eyes stretched before you. It is bright as if it were sun. Your eyes have to see better. They feel irritated and are starting to itch. Face with your hands. Tears are running down your cheek. Αυτό θα μου ρίξει λίγο τη θερμοκρασία και 3 ώρες και αυτό θα μου ρίξει την ενέργεια. Εάν μου ρίξει την ενέργεια δεν θα προλάβω να πάω και στο τελευταίο σημείο. Θα το ρισκάρω γιατί υπάρχει πιθανότητα να βρω κάτι ενδιαφέρον στο άλλο. Να το ρισκάρω βασικά. Ξέρεις τι, ας μου φάει λίγο τέτοιο χρόνο, γιατί έτσι κι αλλιώς έχουμε καλές σχετικά συνθήκες. Σχετικά. You drop down in the snow and close your eyes. The feeling of having something in your eyes is driving you crazy. You wait a while but it doesn't change. You start rubbing again, harder and harder until you notice a sticky secretion on your fingertips, frozen to the bone. You set off again with an uneasing feeling. Έχασα και σανιτή. Fuck you ρε παιχνίδι. Συνέχισε. I discovered a narrow strip of plants concealed behind staring rocks. It turned out to be a two neatly planted rows of herbs. You marvel at how tipsy it looks and try to cultivate this frozen landscape. Πέφτει πολύ η θερμοκρασία γάμο του. Πάρε ρε γάμισε το εκεί πέρα. Ξερίζωσε τα πάντα. Είναι οι ασάνητοι αυτά. Πάρε τα εκεί όλα. Take all. Confirm. Λοιπόν, δεν θα πάω εκεί, αλλά θα πάω Arcadius. Αλλά θα πάω εκεί. Για δω το. Τι έγινε? Α, είναι πιο κάτω. Cave. A cave. It's dry and sheltered from the wind. Further back you see a small tunnel leading to the darkness. I explore the tunnel.
What the fuck? You want to explore the tunnel, but it's so dark that you can't see your hands in front of your face. Outcome is unknown. Πάμε τώρα. Θα φάμε τα μούτρα μας. Ναι. Φάγαμε τα μούτρα μας. Τι να κάνουμε τώρα. If you steady your heart, you cannot stand the darkness as long as light. I turn around. I lay down and sleep. Κάνε long rest για να φτάσουμε μέρα. Fuck. Η αλήθεια είναι το body temperature. Το body temperature πέφτει περισσότερο αν κοιμηθώ λιγότερο. Energy 30. Oxygen στα ίδια. Ξέρεις τι, επειδή θέλω το energy, κοιμήσου. Και για να μην πεθάνω. Τέλεια. Και για να μην πεθάνω, αυτό είναι για τέτοιο body heat. Πάρε ένα τέτοιο. Και πάμε πάλι εκεί. Τώρα όσο κινούμε. Fuck no. Freeze. Από εκεί. Εκεί πρέπει να πάω οπωσδήποτε. Αλλά και εδώ πρέπει να έρθω οπωσδήποτε. Γιατί έχει θησαυρό. Και μπορεί να έχει κανένα φακό, τίποτα τέτοιο. Ruined station. On the slope you stumbled across the building. Occupying forces past of it, completely buried under the rock. There must have been a landslide. You can see a few electronic devices and small containers you can down. Search for provisions. Ναι, δεν με πειράζει να χάσω λίγο χρόνο. Keep an eye on the thing usually spot off. Is there? Was it you carefully raise the hand in the grab and try? That's why he got it. Yes. Yes. Yes, motherfucker. Yes. Yep. Smoke weed every day. Λοιπόν, πάμε εκεί. Ok, level up. Το οποίο είμαι βλάκας και δεν πήρα. Αλλά τώρα εντάξει. Λοιπόν, μπορώ να πάρω εδώ. Καταρχάς, θέλω να πάω εκεί οπωσδήποτε. Αλλά πριν πάω εκεί, level up. Reduce energy cost when moving and climbing while sanity is high. Whenever you reach a point of interest, gain sanity. Το έχω ήδη αυτό μία φορά. Σωστά. Όχι. Μπορεί και όχι. This time cost when moving. Cost on all terrain. Λοιπόν, θα πάρω αυτό. Yes, I do. Fast move, level 2, ναι, ok. Θέλουμε... Α, όχι, μπορώ να το βγάλω αυτό. Απλά θα μου κοστίσει λίγο energy. Δεν πειράζει, θα μου κοστίσει λίγο energy. Και εδώ μπορώ να κάνω rest μετά. Limestone cave. You enter an expensive
expansive cave. Countless for its ceiling. Longer than your arm. Whenever the droplets trickles gently from the tips of the stalactites on the rocks and it the pools below. The shooting thickling around they make the land leaves you feeling calm and reckless. Relaxed, idiot. Outcome is unknown. Δεν είχα κι άλλη επιλογή έτσι κι αλλιώς. Cremation must be many thousands of years old, dating back to before the first trace of the people on this island. Ain't you happy to think that anything could endure for so long? You two are here to achieve something that will outlast you, something people will talk about for years to come. Thank you. That was nice. Λοιπόν, μπορώ να πάω εδώ. Αρχίδια δεν μπορώ να πάω εκεί, αλλά μπορώ να πάω εκεί. Δηλαδή αν φάω λίγο. Λοιπόν, use, ναι, use. Και αυτό με βγάζει για να πάω εκεί, σωστά. Move. Επίσης είναι σχετικά καλό το terrain αυτό. Αποφεύγω τις πολλές πιθανότητες να φάω τα μούτρα μου. Εννοώ κάποιο σχόλιο από ό,τι βλέπω. Fuck you! The snow beneath you gives away. You fall down not far. The bottom of a flat, snowy crease. Με γάμσες. Με γάμσες. Λοιπόν. Ruins. Never camp. There are some vacuum flasks filled with tea. Take the time to search the tent. Are thoroughly search. Take a quick look. Θα μου ρίξει πολύ τη θερμοκρασία. Τι ζημιά θα φάω, αυτό είναι το θέμα. Γιατί με παίρνει να ρίξω λίγο τη θερμοκρασία μου, αλλά τι ζημιά θα φάω. Ξέρεις τι, ό,τι και από τα δύο αυτά να επιλέξω, θα φάω ζημιά. Αν πατήσω continue my journey, δεν θα φάω ζημιά στη θερμοκρασία, αλλά θα χάσω το event. Fuck it. Δώσ' του. You find a vacuum. Flask. Body temperature. Λοιπόν, παίρνω αυτό. Critically status. Ναι, ok, θα κοιμηθώ κατευθείαν. When a stat other than health reaches zero, your status is critical. Your path preview turns red once one of your states reach critical level. If you continue to move in this condition, you will face dangerous critical events. Carefully, if your health reaches 0%, you run. It's over. Λογικό μου ακούγεται, πάρτε αυτό, confirm. Λοιπόν, εδώ έχω tent. Να δοκιμάσω να πάω στο tent. Ή να φτιάξω δικό μου tent εδώ. Λοιπόν, θα φτιάξω δικό μου tent εδώ, άκυρο. Καταρχάς, αν φτιάξω δικό μου tent εδώ, η θερμοκρασία ανεβαίνει. 15 μου λες. Τίποτα σπουδαίο. Αλλά, από το τίποτα, δώσ' το. Γιατί ανεβαίνει και το stamina. Είναι 2 σε 1. Τέλεια. Ξέρεις τι, consume. Να ανέβει λίγο ακόμα η θερμοκρασία. Θα το χρειαστούμε. Πάμε εδώ και μετά πάμε εδώ. Go.
Go Charlie, it's your birthday. Bear cub. Bear cub. Θα το ξεκολλιάσω. You appear into a dark cave in the rock face. You are met with an overpowering stench of death and decay. In the black of the cave, make out the bulky shape of something enormous, probably animal carcass. As you turn to leave, you hear a faint whimper. Venture into a mouth of the cave, where you discover a bear cub looking up at you with terrifying eyes. I helped the cub. Αναρωτιέμαι τι θα μου δώσει αυτό, ρε φίλε. Για απλά είναι χάσιμο χρόνο. Δώσ' το. You visually extend a hand toward the cub, approach you and sniff your finger. You reach up to pet it, it snaps at you. Jerk your hand back. The cub flinches and retreats in your cave, appearing in the darkness. Your hand is bleeding. The bite isn't very deep, but it's painful. You continue your journey. Αυτό ήταν όλο. Και έφαγα και 30 μάτς. Λίγο το παιχνίδι ώρες δεν βγάζει και πολύ νόημα. Λοιπόν, πήγαινα εκεί και μετά πήγαινα εκεί. Και μετά εκεί μάλλον θα την πέσουμε για ύπνο. Cave, you enter the cave. Usually a short way ahead. The ground disappears. There is a wide, deep fold in the earth, with you stretching from one wall to another. Can I explore? Something lying at the bottom of the fold. From the distance, it looks like it might be a backpack or bag. Could there be valuable equipment in there? Λογικά ναι. On the edge and carefully lower yourself down. As your foot is sinking, approach a small ledge. Happens the ledge breaks away and you slide down the sharp rock. Finally come to a stop. Your hands covered grazes and scratches. You ignore the pain and search the item, which is in fact an old backpack. Contains valuable equipment, which definitely makes up for your sore hands, more or less satisfying you climb back up. Πήρα. Σκατά! Gloves. Climbing gloves. Μάλιστα. Οκ. Φόρα κατευθείαν. Δεν ήταν και άσχημα αυτό που πήρα τελικά. Confirm. I lay down and sleep. Ναι. Το χρειάζομαι. Sleep. Και όταν θα πάω και στο άλλο cave θα ξανακάνω sleep. Λοιπόν. Καταρχάς level up. Gain some energy, body temperature and oxygen when walking up. Energy, body temperature and oxygen when walking up. Whenever you walk up, gain 4 energy, gain 4 body temperature and gain 4 oxygen. Increase oxygen gain per hour, increase maximum oxygen. Moving. Preserve energy. And climbing. Αυτό είναι όλα ωραία. Τώρα 4 είναι πολύ λίγο βέβαια. Αυτό είναι μικρό σχετικά το νούμερο.
αλλά ανεβάζει κατά 20 το maximum. Θα πάρω το 18%. Αυτά είναι όλα active λογικά. Δώσ' το. You discover a large leather saddlebag lying on the ground. So you discover folded hoof prints. You find an intact tent in the saddlebag. Nice. Thank you. Cave. You enter a cave. It's dry and sheltered from the wind. Leave the cave, lay down and sleep. Θα χάσω λίγο body temperature. Μου συμφέρει αυτό πολύ καλύτερα. Ναι, με συμφέρει αυτό πάρα πολύ καλύτερα. Και ξυπνάμε μέρα. Λοιπόν, τώρα που είναι το επόμενο event? Δεν βλέπω κάτι εδώ. Nice. Nice, έχει κάποιο animation. Λοιπόν, το μοναδικό event που βλέπω αυτή τη στιγμή, αυτό θα ακολουθήσω. Όχι, δεν είναι το μοναδικό, αλλά αυτή τη στιγμή φαίνεται να είναι το πιο κοντινό. Λοιπόν, πάμε εκεί. Και από εκεί μπορώ να ξανακάνω scout την περιοχή. Λοιπόν, τέλεια. Από εκεί έχω τελειώσει. Καλά, και να μην έχω τελειώσει αυτή τη στιγμή, δεν παίζει να πάω πίσω. Λοιπόν, εδώ θα πάω 1, θα πάω 2, 3 και 4. 4 και 5, 6 τελειώνουμε εκεί. Για δώσ' το. Φαίνεται να μπορώ να τη βγάζω αυτή τη διαδρομή. Τώρα θα δούμε πως θα πάει. As you graze, wanders up to the towering vertical rock face. Your eyes cut by cast iron rings, old pitons. You tilt your head all the way back. Make it out that the pitons lead to a small plateau. Would anyone have gone to the effort of trying to reach it? Αυτό θα μου κοστίσει. Θα πάω. Θα πάω. The hooks creak alarmingly as you use them to pull yourself upwards. You hesitate. A fall from the height could kill you. Slowly you creep up, inch by inch, until you finally reach the plateau and shelter is a rocky niche. This place has provided refuge of two mountains before you, and they left something behind. Ουσιαστικά ανέβηκα μέχρι εκεί να πάρω αυτό, XP και ενέργεια, και έχασα χρόνο και θερμοκρασία. Oh well. Confirm. Συνεχίζω. Το επόμενο έτσι κι αλλιώς τώρα είναι... Α, δεν είναι 10 το επόμενο. Είναι... Λοιπόν... Πήγαινε... Εδώ θέλω να κάνω τέτοιο. Ωραία. You come across a metal
shipping container and rust. It is closed by means of massive lock. Occupiers used it as a storage facility. You could try to break open the lock with a rock. No. Success. The lock breaks and you are able to see inside the container. All that effort paid off. You find something valuable equipment. Flashlight. Yes. Τι είναι αυτό? Α, ναι, οκ. Φέρω εδώ αυτό. So. No. Confirm. Λοιπόν, αυτό που θέλω τώρα είναι να πάμε εδώ και μετά εδώ. Εδώ. Μετά εκεί. Μαλακία πάτσα. Εκεί. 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 Μετά εδώ κάτω. Ωραία. Ας δούμε πως θα πάει αυτό. Trapped. Γιατί δεν έχω αρκετό στάμινα να κάνω αυτό. Fuck you. Clean the rubbles rocks by rock. Don't take just in case your ankle is sprained. Well, but eventually the crack is wide enough for you to girly pull your foot free. Check it, just the grease. Πάλι καλά. Πάμε. Να τα καταφέρω μέχρι τη σκηνή, να κοιμηθώ. Cave. You enter cave. It's dry and sheltered from the wind. However, you notice a strange smell. Christy, lay down and sleep. Start sleeping σαν να μην υπάρχει αύριο. Δεν έχω τη δυνατότητα να κάνω το οτιδήποτε. Cold. Storm. Storm ρε μαλάκα. Όντως. Fuck you ρε παιχνίδι. Rescue. You spot a deer stand between two skeletal trees just ahead of you. As you consider walking over the deer stand to sit for provision, you hear a rumbling. It sounds like an avalanche. See the snow around of the horizon. It's heading straight for you. Θα μου κοστίσει ενέργεια. Ξέρεις τι, δώσ' το. Understand the rumble of the avalanche. The defending volume. The second you reach your destination, the avalanche slams into your and carries you off. When you finally manage to dig yourself free from the mass of snow, our body is shaking. The cold is unbearable, but you can't stay here.
Άρα το μόνο που πήρα ήταν XP από αυτό. Πάμε. Το καλύτερο που έχω να κάνω είναι να συνεχίσω να κινούμε. Να πω event σε event, μπάσκε, shrine. Sit down on a rock to relax. A pleasant warmth slowly fills your body. You touch the stone with your hand. It's warm, so warm that the ice and snow around it has melted. Why didn't you notice that before? You close your eyes and regain sanity. Δεν με ενδιαφέρει καθόλου. Πάρε warmth. Πάρε warmth, θα πεθάνω. Προχωρά. Στο επόμενο θα πάρω energy. You enter a cave. It's dry and sheltered from the wind. Further back you see a small tunnel leading into the darkness. Explore the tunnel. Τώρα έχω φακό, μαδαφακά. Require, τι είναι αυτό? Flashlight. You want to explore the tunnel, but it's so dark that you can't see your hands in front of your face. Όχι. I use my flashlight. The flashlight illuminates the passage away, and you go even deeper into the cave system. Finally, you enter a chamber and find a box containing some provision. Yes, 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 yes. I turned around. Yeah, baby. Αυτό είναι για energy, 30 energy. Αν τα χρειαστώ. Θα τα χρειαστώ, Confirm. I lay down and sleep. Long sleep. Longer δεν γίνεται. Start sleeping. Ρε, θα το τερματίσω το παιχνίδι, όχι απλά τέτοιο. Τέλεια, λοιπόν. Αυτό που είδα όμως είναι ότι και από εδώ έχει πράγματα. Και επειδή μάλλον από εδώ θα πάω αργότερα, φέτο εκεί. Βασικά άστο, συνέχισα εκεί που είναι να πάω. Και μετά θα δούμε τι θα κάνω. Disturbed snow. The snow under your feet is current up as is recently moved around. Could someone have been digging here? Λοιπόν, αυτό μου τρώει πάρα πολύ τέτοιο και χρόνο και τα πάντα. Θα κάνω μόνο αυτό, αν βρω τίποτα έχει καλώς. Left and right food, but there doesn't appear to be anything useful there. Πήρα όμως το XP μου, γιατί είμαι τσάκαλος. Ignore dangerous terrain. Λοιπόν, εσένα θα πάρω. Γιατί έχω φάει τα μούτρα μου κάνα 2 φορές με το dangerous terrain. Είμαι έτοιμος να βάλω τα κλάματα. Ground right next to it. Goes to, you find something, set bag, πάρ' τα όλα. Confirm. Συνέχισε τη διαδρομή. Claustrophobia. Discover an oxygen mask at the bottom of the very narrow and very steep curves. You could squeeze into the curves and climb down to retrieve the oxygen mask. Αυτό θα μου κοστίσει. Είναι αυτό? Oxygen θα μου κοστίσει.
Ναι, έχω πολύ οξυγόνο. Ειδικά αν μπορέσω να το πάρω κιόλας. Crack into the eyes. At times make you feel uncomfortable and breathing is difficult. What if you get stuck? Fuck. I keep trying. You did it. You have the oxygen mask. If you hand continue to your way. Φορά τη μάσκα. Τι μου δίνει η μάσκα? Resting. Okay. Nice. Confirm. Πάμε να πάρουμε το Blessing Shrine. Woman sit in front of crooked hut. She wears a friendly, toothless smile and motion you to sit with her to recharge your strength. You do as she suggests and regain warmth. Health. Warmth. Αυτό που χρειάζομαι αυτή τη στιγμή είναι warmth. Πάμε και εδώ κάτω. Cave. You enter cave. After just a few steps you feel an ice wind on your face. It seems to be coming from inside the cave. Follow the wind. You lie down and sleep. Leave the cave. Follow the wind. Countless stalactites hand for the ceiling, blocking your path as you briefly for a gasp between the enormous rock formations. Beneath them you suddenly hear a grinding noise. At the last second you narrowly dodge the pointing projectile that comes across down from above. It was a hair's breadth from piercing in your torso. Ωραία, το γλίτωσα όμως αυτό. Then you see something that makes your blood run cold. A short distance ahead of you is a corpse, riddled with your stalactites. That poor soul, if only had you luck. And a little queasy, roaming through the fur perch he was carrying, you find provisions and hastily took them into your pack. Then you turn to leave. This place is just too dangerous. Dangerous. Πήρα πράγματα. Λοιπόν, πάρεσε να δω. Confirm. Lay down and sleep. Ναι, μπούστα ρε τα όλα στο max. Εννοείται. Και έχω και clear καιρό σήμερα. Ζωάρα. Λοιπόν, πάμε εκεί και θα δούμε στην πορεία τι μπορεί να γίνει. Και μάλλον θα το κλείσω βέβαια σε λίγο. Το πρόβλημα μου ποιο είναι? Ότι δεν ξέρω αν κάνει save το παιχνίδι, δεν έχω ιδέα. Λοιπόν, από εκεί έχεις πράγματα, αλλά από ό,τι καταλαβαίνω ορκίδια. Να κάνω το κύκλο είναι χειρότερα. Λοιπόν, 1 2 3. Δώσ' το. Βασικά ίσως να είναι καλύτερο να έρθω από εδώ. In the rocky hollow well protected from the wind and the weather, you discover a tent or what remains of one. And there are slashes in the trap of it. Some had cut the tent with a sharp blade. Scattered outside the tent are items of clothing and provisions, but no sign of the owner. They leave in such a hurry.
Ναι, ψάξε καλά. Και θα την πέσω εδώ επί τόπου. In a sleeve bag you find a thick book banking leather. You immerse yourself in the reading the handwriting entire and lean above the zoologist who spent most of his searching for undiscovered species of the genus Homo. A sketch of hirsute human-like creature 10 feet in height. It reminds you of the legendary Yeti. Πήρα τεράστιο XP. Μην πας εκεί, αλλά πήγαινε εδώ. Crystallite frost, smooth sparkling stone catches your eye. It's covered in delicate, complex patterns of ice that remind you of sublights, ferns and blossoms. Beautiful slide. Κάνε ένα examine. Trace the indicate patterns in the eyes with your fingertips at the close touch. They and are lost forever. You swallow hard, tears eyes. Beauty leaves you feeling melancholy. Take a darker turn. Δεν πειράζει, πήρα το XP που είναι πολύ σημαντικό. Ας φτάσουμε μέχρι εκεί. Θέλω να υποθέσω ότι λοιπόν 1, 2, ναι, κάνει τον κύκλο. 3 κάνει τον κύκλο, θέλω να υποθέσω. And 4 ρίξε έναν ύπνο. Use long rest. Άρα θα πρέπει να χρησιμοποιήσω το tent. Αυτό μου δίνει energy, αλλά δεν θέλω energy. Δεν χάνω όμως body temperature. Consume food. Λοιπόν, αυτό είναι το τελευταίο run που θα κάνω ουσιαστικά. Run forest run. Ναι, αυτό είναι το τελευταίο run που θα κάνω για τώρα. Και όταν θα φτάσω στο τέλος, εκεί, θα κλείσω και το live. Γιατί είμαστε κοντά στις 2 ώρες. Gigantic footprints. You see footprints in the snow in front of you. They are almost 10 swept away by the wind. They are clearly human and very large, like they are a giant. Would appear that this giant is wandering around barefoot. The track to a crease where they end. At the bottom of the crease you can make out of cloth. Did something fall down there? You could jump across and pick up the trail of the other side.
κοστίσει λίγο ενέργεια, που μάλλον έτσι κι αλλιώς θα την πέσουμε σε λίγο για να περάσει ο καιρός, οπότε jump. Down the impact is hard and leaves you head pounding. You are still slightly dazed when you notice a corpse, not giant but a normal sized woman. You creep close and look into the two dark empty eye sockets. What happened to her eyeballs? Have eaten them? You search store on Anorak and find the identity card from Research Institute for Zoology and some equipment. Τέλεια. Κούμπωσε εδώ αυτό. Όλο αυτό εκεί. Φέρω εδώ το axe. Να υπάρχει περίπτωση να αφήσω το axe, το οποίο νομίζω ότι με αυτά θα πάω. Και όταν θα χρειαστώ αυτό θα το κουμπώσω. Για την ώρα ας κουμπώσω 2 λουλουδάκια, 2 λέλουδα. Ας πάρω ένα level up. Τίποτα από αυτά δεν θέλω, ρε φίλε. Τέλος πάντων, αυτό είναι το καλύτερο από όλα αυτά που υπάρχουν εκεί. Μόνο αυτό βγάζει νόημα. Προχώρα. Φτάνω σε ένα ακόμα point of interest. Critical. You feel your feet turning numb from the cold. Continue walking. You feel your feet turning numb from the cold. Continue walking. Continue walking. Δεν υπάρχει καλύτερη λύση. Oh, nice. Hello. Beneath a rocky outcrop, a woman sits by a small fire, warming her hands. Her face is painted with artful swapping lines and circles. When she notices you, she waves at you and starts to gesticulate before pulling something out of her pocket. Τι έβγαλε? After a moment, you understand that she wants to trade with you. She wants herbs, and you can choose something from her in return. You choose tent, hot tea, want trade, want something else. Something else είναι γαντιά. Τα γάτια είναι πολύ καλή επιλογή. Λοιπόν, put this here, put that there, put this here, confirm. Και τώρα, όσο περπατάω, παίρνω ενέργεια. Και όταν θα δω ότι πρέπει να σταματήσω κάπου, βασικά επειδή ενέργεια έχω αυτή τη στιγμή, το temperature με ενδιαφέρει, οπότε άστο έτσι όπως είναι, δεν θα κάνω τίποτα. Fuck you. Frozen mountain lake stretches out in front of you. You place one foot on the ice, taste it.
steady to you. Your path would lead straight across the lake if you don't want to lose any time. Ναι, δεν με παίρνει να χάσω τέτοιο. Δοκίμαζε το. Across the ice, it groans beneath you, boots, scratches and creaks. Suddenly, crack and the ice sheets break apart. You run, hopping from floe to floe until you reach a shore and throw yourself onto solid ground. Finish the event. Εδώ τώρα μπορούμε να κοιμηθούμε. The cave, obviously a short way ahead, the ground disappears. There is a wide, deep fault in the earth, stretching from the one of the other. Explore the fault. Sleep, leave the cave. Explore. Then make out something lying at the bottom of the fault from this distance. It looks like it might be a backup or bag with the equipment there. Use my flashlight. Shining light in the fold. There it is, an old backpack. Carefully you start climbing down into no time at all. You feel hit ground at the bottom. You search through the backpack and find previews that you pack away quickly. You climb back up, satisfied. Τι πήρα? Bandage. Bandage, καλό είναι. Δεν έχω χάσει 4 health ακόμα. Δεν το βάλω. (10% energy cost on all terrain). Δεν είναι κακό. Αλλά αυτή τη στιγμή αυτά τα χρειάζομαι περισσότερο. I lay down and sleep. Long sleep. Start sleeping. Θα χάσω λίγο body temperature, αλλά σε αυτή τη φάση είναι καλύτερο να χάσω λίγο body temperature. Γιατί από το επόμενο που φτιάχνει ο καιρός, αρχίδια είναι storm. Thank you very much, παιχνίδι. Injured. A local man sitting up against a rock face waves you over. Approach him. He holds out an oxygen bottle, his face contorted with pain. Something to you, but you don't understand a word. Ναι μωρέ, βοήθα τον μπαρμπούλι. You look at the stranger who keeps grabbing his shoulder. You are sure that he has dislocated it. You stood to him to hold out his hand to you. You pull it with a jerk. He screams, then there is silence. A few seconds later, the stranger is beaming at you. He offers you the oxygen bottle again, which you take. You are glad you were able to help him. Το oxygen bottle, Μπορώ να το βάλω αυτό εδώ. Μπορώ να βάλω αυτό εδώ. Αυτό είπαμε, δεν μπορώ να το βάλω εδώ. Αν το κάνω discard, φοβάμαι θα μου χρειαστεί ρε φίλε, γιατί ακόμα είμαι χαμηλά. Ξέρεις τι, βάλε το sanity. Βάλε το bandage.
μπορώ να τα κάνω rotate αυτά. Πώς μπλέκαμε έτσι τώρα? Περίμενε τώρα. Τώρα θέλω... Αυτό είναι consumable. Climbing rope. No. Και για πόση ώρα είναι? Για 3 ώρες, Αυτό είναι καλό να το χρησιμοποιήσω. Δεν μπορώ να τα... Δεν μπορώ να το κάνω κάτι. Το κάνω discard. Δεν μπορώ να κάνω κάτι. A crack in the ground in front of you bring you to a dropped halt. You look into the depth, charge the ice reached up at you like a spear. Suddenly you hear rumbling behind you. You turn around and avalanche of ice and snow is rushing toward you, cutting off your way. You're trapped. No. Jump. Take a few steps, run up and leap. Fail, but instead of feeling solid ground beneath you, feet again slam into the ice wall with full force and slide down it. A spike of ice pours its way into your thighs as you grab hold on the rock outcrop. In pain, you pull yourself up yourself. Μάλιστα, μόλις το βάλαμε αυτό. Τι το βάλαμε, τι δεν το είχαμε. Climb mine. Άσε με λίγο ρε παιχνίδι. Every step is torture. If you could sleep just a few minutes. Again. Gnomes. Και αυτό ήταν... δεν μπορούσα να το αποφύγω. Μαλακία. You are trogging across the snow-covered plan when your boot catches on something stretching lengthwise along the ground. You are standing on the discovered thick cable. Why is it here, and where does it lead? Η αλήθεια είναι ότι αυτό μπορώ να το επαναγεμίσω σίγουρα, οπότε θα κάνω αυτό. You feel resistance, you do it again as hard as you can. The tension is cable suddenly snaps and you lose your balance, feeling on the backside. You pick yourself up, doesn't yourself off and inspect the torn cable. Nothing to see there. Here. You didn't break any bones in the process. Okay.
Αλλά δεν βρήκαμε και τίποτα. Dead deer. Stumbled over a corpse of a deer with no sign of decay. The animal died only recently. The remain of cord. So, mount. Last meal probably digested. You could cut open an animal's stomach to get to the herbs. Give it a try. Still warm as you place your knife against its barely long fine cut. Blood gushes out of the wound and pours over your hand. Grow dizzy and you start to feel nauseous. Keep trying. Τώρα έχουμε τρελαθεί μας. Punched small fills your nostrils and you reach into the ink sign and grabs. This is your pull and the small and large intestines lie that are head at your feet. Your nose threats to overwhelm you. Keep trying. You did it. You found some undigested herbs in their stomach. Φέρτα εδώ. Είδες. Πού τι ξέρεις είναι. Και έτσι όπως είμαστε εδώ. Tent. Όχι γάμο. Ας το δω. Ας το δω εκεί. No. Yes. Long. Start. Τέλεια. Και έτσι όπως είμαστε εδώ, πάμε εδώ. Save πως κάνει. Θα κάνουμε, τα έχει δείξει μερικά από αυτά ακόμα. Save. Θα υποθέσω ότι έχει κάνει. Anyway, back to main menu. Ωραίο φαίνεται, έχει continue. Εάν ξαναπαίξουμε το παιχνίδι, δεν ξέρω αν θα το ξαναδούμε, θα δείξει. Δεν είναι ότι δεν μου άρεσε το παιχνίδι, ωραίο είναι. Έχει το χαβαλέ του και έχει διάφορα τέτοια πραγματάκια που γουστάρω. Εντάξει, μόνο η γκλίτσα μου λείπει έτσι όπως είμαι, τώρα με είδα. Σαν δεν τρέπομαι. Μόνο το μουστάκι. Καλή φάση. Άμα δεν είχε και εδώ κενό εδώ, θα τα σπαγε. Αλλά τώρα, με ό,τι έχουμε πορευόμαστε. Anyway. Να πω ένα τεράστιο ευχαριστώ σε όσους μπήκατε και είδατε το live κατά τη διάρκεια του live. Όπως και επίσης ένα τεράστιο ευχαριστώ σε εσάς που θα μπείτε και θα δείτε το live αργότερα σαν βίντεο που θα μείνει στο YouTube. Κάτω στην περιγραφή υπάρχουν τα social media, ακολουθήστε με για εξτρά υλικό ή υλικό που δεν ανεβαίνει, το ίδιο στο YouTube. Δηλαδή μπορεί να ανέβει αλλά να μην είναι ακριβώς το ίδιο. Και με βοηθάτε πάρα πολύ. Γενικότερα, αν σας αρέσει το περιεχόμενο, πατήστε το κουμπί του like, γιατί τα like και τα σχόλιά σας βοηθάνε στην προώθηση του εκάστοτε υλικού σε περισσότερο κόσμο. Και πατώντας το κουμπί του subscribe με βοηθάτε στο να μεγαλώσει κι άλλο το κανάλι. Άλλη μια φορά ευχαριστώ πολύ όσους βρέθηκαν σε αυτό το live και θα τα ξαναπούμε την επόμενη φορά. Τσάγια!